Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bu soğuk kış günlerinde hepimizin sıklıkla yaşamış olduğu soğuk algınlığı, grip, öksürük ve buna bağlı olarak da boğazda gıcıklanma, boğaz yanması, nezle gibi birçok sorunlar yaşamış oluyoruz hepimiz. Bunların önüne geçmek için size bir uygulamada dahi netice verecek olan mükemmel bir tarifle başlamak istedim. Öncelikle çiçek balımızdan bir yemek kaşığı gerekli. Bir yemek kaşığı dolusu balımı karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Hemen uygulanışta basit ve pratik. Hemen şöyle balımızı alıyoruz. Balımızı aldıktan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar da toz zencefil. Zencefilimi ilave ediyorum. Ve çok fazla değil, 2-3 damla da şöyle gördüğünüz gibi birkaç damla limon sıkıyorum içerisine. Ve bunları güzelce karıştırıyorum. Bizde oluşan öksürüğü, boğaz ağrılarını, boğaz tahrişlerini, balgamı güzelce söküp atacak olan mükemmel bir karışım oldu arkadaşlar. Hem boğazımızdaki mikropları da temizleyecek. Bal biliyorsunuz zaten mikrop temizleme özelliği var. Limonun aynı şekilde. Ve bu üç karışım bir arada mükemmel bir etki sağlıyor arkadaşlar. Bakın karışımımız hazır hemen. Pratik ve kısa sürede hazır olan kıvamı bu şekilde elde edeceğiz. Şayet elinizin altında yoksa toz zencefil, taze zencefil varsa taze zencefil de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bunu güzelce karıştırıyoruz. Ve bunu nasıl kullanacağız? Bunu akşamları yatmadan 1 saat önce yeme içme her şeyimizi bitirdikten sonra yatağa girmeden evvel bunu yiyoruz ve ondan sonra yatıyoruz arkadaşlar. Ve sabah kalktığınızda göreceksiniz ki öksürükten eser kalmamış. Anında öksürüğü geçiren, gribal enfeksiyona çözüm olan mükemmel bir tarif. Benim videom bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa ve etkili olsun istedim ben. Hemen şöyle hazırlayıp bunu bir seferde tüketeceğiz. Ve sonucu sizler de göreceksiniz zaten. Hepimize şifa olması dileğiyle Türkan Yalovsun kanalından saygılar diliyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, sevdiklerinizle bu tarz tariflerimi paylaşıp onların da yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.